IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Naangay itangaal daw ti umuna a Labor Day job fair iti SM City Lawag kas paset iti makaisa nga gasot ket 20 ket 4 a selebrasyon ti Labor Day ditoy Pilipinas. Segun ken Giancarlo Kiawit, Assistant Mall Manager iti SM City Lawag, adda 20 ket siya makumpanya ti nakipaset iti job fair anang itukon iti agarop sa nga 1,000 ket 8 a gasot a bakante a trabaho. Currently, we have 29 companies looking for employees para sa kanilang mga companies, and we have around 1,800 job vacancies available. Kinunanapay aramanen daytoy iti tallo gasot a gundaway iti overseas employment amang ipaay tinalawlaw a pagpilian para kadagiti aplikante. Napakadaming job vacancies, 1,800, and kasama na dyan yung 300 na overseas employment opportunities. Segun iti management ti SM Supermalls, ang bayagen na mangisayang katda iti job fairs akas paset ipangngedda asaan laing agbalin na business center no di bay ket may sa plataporma ti gundaway para iti publiko. Maipan pa na mga aduntupay apangedan ti malukatan babaen ti pannakibinulig ti lokal a gobyerno ti SM City Lawag. Kadwak ni Naomi Francisco para ti IFM News, Idol Trainee Reporter Nea Macalma, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.